Доваторы номыл уынджы 240 цыппӕрӕм хӕдзары цӕрджыты ныр цалдӕр азы дӕргъы къӕвдаты рӕстӕг тынг стыхсынц. Кӕд пъол фӕскъӕвда ныссӕрфынц ӕмӕ бахус вӕййы, уӕд къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. Бындурон рацарӕзт дзы уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Ӕххуысагур ма кӕмӕ фӕцӕуой, уый нал зонынц. Сверху, когда дождь идет, вот это заливается вовнутрь. И вот видите, даже еще не высохло. Доваторы номыл уынджы 244 хӕдзары цӕрджытӕ ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Къӕвдаты фӕстӕ кӕрт цӕугӕдон фесты. Уымӕн та аххосаг у, канализацион хӕтӕлтӕ кӕй нал бӕззынц, уый. Къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлады бын фесты. Ӕвзӕр тӕф хӕццӕ кӕны фатертӕм дӕр. Крышу ремонтируют крайне редко, да, то есть если ее ремонтируют, то через какое-то время все начинает течь также. Требуют постоянно оплату за капремонт, а ничего капитального не делают. То есть просто да, даже, даже те же самые лампочки, которые должны меняться управляющей компанией, меняются непосредственно нами, ну, жителями. Санитарон уавӕры тыххӕй бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, Бӕстыхайы алфамблай специалисттӕ не фснайдтой авд мӕйы дӕргъы. Цӕрджытӕ бавдӕлынц ӕмӕ фӕзуат хи хъарутӕй саив кӕнынц. Когда уже выход уже нету, сами убирали. С сентября месяца. Бӕстыхайыл цӕуы фӕндзай азы. Ныронг бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ сӕ хъаст хастой алы инстанцитӕм. Разамындӕттӕг компанийы минӕвӕрттӕ сӕхиуыл къӕм абадын нӕ уадзынц. Зӕгъынц, цы курдиӕттӕ сӕм ӕрбацӕуы, уыдоныл ӕвӕстиатӕй бакусынц, зӕгъгӕ. Жалобы всегда будут поступать. Мы для этого здесь и находимся, чтобы все жалобы удовлетворять. Подвал все заявки устраняем вовремя. Что касается кровли, за последние полтора года, если кровля составляет там 1100 квадратов всего дома, мы поменяли 500. Разамындӕттӕг компанийы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй лӕггӕдтӕн цӕрджытӕ фидынц афойнадыл. Фидынц ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг мӕт кӕнынц, хӕстӕгдӕр къӕвдаты фӕстӕ та сӕ уавӕр куыд уыдзӕн, ууыл. Зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.